Vendedores, médicos y más tienen su espacio en Un Café con. Generaciones Radio no se hace responsable por los comentarios, juicios u opiniones emitidos durante este espacio. Muy buenos días. Bienvenido a su espacio de las 10 de la mañana de Santo Domingo, República Dominicana. Hoy es miércoles 10 de julio del año 2019. Pedido disculpas antemano por el inconveniente de ayer, que tuvimos que suspender la entrevista, pero hubo una explosión en la subestación eléctrica de aquí cerca de la Avenida Independencia y estuvimos todo el día sin luz. Ya estamos reprogramando la entrevista del día de ayer para probablemente sea el 18 de julio, Dios mediante. Nunca olvidemos que el tiempo de Dios es perfecto y se hará su voluntad. Queremos desearles felicidades a todos los cumpleañeros en su día. En esta oportunidad vamos a compartir un café con Jens Cumming. ¿Lo dije bien? Sí. Emprendedor de Definitive Chocolate. Yo sé que se pronuncia en inglés, pero vamos a hacerlo en español. Definitive Chocolate. Es un chocolate fino, artesanal, desde el grano hasta la barra. Presentamos al gerente general de la emisora, quien está en los controles, Héctor Mena, quien les habla, Emily Thomas. Nos puedes ver por nuestra cuenta de Un Café con RD en Instagram. También nos puedes ver en nuestra cuenta de Generaciones Radio en Facebook, YouTube, Periscope, en Twitch. Y nos puedes escuchar por nuestra página web generaciones.com. Cualquier inquietud o pregunta que tengan con el invitado de hoy, la pueden hacer a través de cualquiera de las plataformas digitales que acabo de mencionar anteriormente. Buenos días, Jens. ¿Cómo estás? Bienvenido. Hola, buenos días. Muy bien. Muchas gracias por tenerme aquí. Jens, vamos a hablar un poquito de la historia de Jens antes de que comenzara con lo que es la parte de chocolate. ¿A qué te dedicabas? Jens es alemán. Bueno, yo soy alemán. Tengo 4 años y unos meses aquí en Alemania. Yo trabajé en el sector energético. Yo soy ingeniero industrial. Ingeniero industrial, imagínate. Pero ya en Alemania mi hobby era, ya siempre estaba en la cocina y todo, y mi hobby era chocolate. Pero allá yo compré chocolate y hacía bombones, por ejemplo, bombones rellenos. Pero ¿cómo fue que tú aprendiste a hacer chocolate? ¿Fue en Alemania? Sí, en Alemania. ¿Pero con tu esposa? Sí. No, ¿O fue algo que yo con cursos y yo mismo. ¿Fuiste a hacer un curso? Sí, ¿te llamaba la atención el chocolate en sí, toda la vida? Sí, bueno, no sé cuándo empezó, pero ya hace mucho. Sí. O sea, que tú pusiste a hacer cursos, porque ese era como un hobby. Sí, era un hobby, nada más. Siempre con el sueño de hacerlo profesionalmente. Pero como estabas dedicado a tu trabajo, digamos, formal, lo llevabas como un hobby, hacías tus chocolates, tus bombones y lo compartías con amigos. Así mismo. ¿En qué momento deciden, bueno, vamos a irnos para República Dominicana y llegaste aquí y decidiste hacer los chocolates? ¿Cómo fue el proceso? ¿O llegaste haciendo otra cosa? Después se te ocurrió, ya que tenías conocimientos, y comenzar a emprender con el chocolate. ¿Cómo fue el proceso? Sí, bueno, cuando llegamos primero busqué otro trabajo como director de operaciones en una empresa aquí. Pero al mismo tiempo, siempre con el sueño de hacer mi propio chocolate. Entonces yo busqué cacao, busqué una maquinita y empecé a hacer muchas pruebas. Y compartí con amigos y vimos que sabe muy rico. Se te daba bien el boom. Y así empezó, entonces así ya empezamos muy pronto a vender en algunos sitios. Por ejemplo, empezamos en Orgánica y en el Café Fresh en Piantini. Y nos fue muy bien, y así poco a poco crecimos. Pero fue fácil conseguir lo que es el cacao, porque creo que hay diferentes tipos de cacao, sí. Hay que tener conocimiento de que, mira, si este conviene, este no conviene, para qué tipo de chocolate es. El problema era encontrar cacao bueno. Hay mucho cacao, y también para hacer un buen chocolate tú necesitas un cacao fermentado y secado.
Y aquí hay muchos cacaoteros que solo secan el cacao. Entonces no tienen la fermentación. En la fermentación se crean muchos aromas. Y entonces, sin conocer a nadie, entonces yo llamé a los grandes exportadores de cacao y nadie me vendió, porque ellos exportan solo. Y si quieren vender local, es un proceso para ellos, como una importación. Entonces no me vendieron. Y ahora, poco a poco, yo tengo mis suplidores que hacen muy buen cacao. Por ejemplo, trabajo con un cacao, se llama Ecocaribe. Con ese cacao, yo le llamo en la barra Duarte porque él tiene su producción en Duarte. Tú te fuiste a hacer un recorrido por los pueblos donde son productores de cacao para poder llegar al que tú querías. Bueno, no, más con Internet Research. Bueno, estaba mirando qué cacao usan otros internacionalmente, chocolateros artesanos, y así encontré los contactos. Y hay muchos artesanos que ganaron premios con el cacao de él. Él hace un proceso muy, muy bueno. Y yo compré ese cacao y, bueno, gané también premios con ese cacao. Ahora tengo en total 4 diferentes suplidores. Y antes de comprar un cacao, siempre vamos para ver cómo trabaja el productor, cómo hace la fermentación, cómo hace el secado, hacemos una prueba. Y si todo está bien, compramos. Claro, porque cada uno puede variar el sabor del chocolate, ¿no? Sí, también en cada región, es como el vino, ¿no? En cada plantación y hasta cada cosecha, el sabor sabe diferente. Eso tiene que ver con la tierra, con el clima y sobre todo también con la post cosecha. Por eso es tan importante encontrar un productor que sepa de la fermentación, y porque en teoría es dejarlo en una caja y ya está, ¿no? sí. Pero no es tan simple, ¿no? ¿Cuándo comenzaste con esto, con este emprendimiento? ¿Perdón? ¿Hace cuánto iniciaste? Yo empecé, bueno, con las primeras pruebas hace 3 años y poquito. Con las pero pruebas, como serio estamos ahora 1 año y medio. 1 año y medio. Y en 1 año y medio te has conseguido 2 premios. Sí, el año pasado los primeros y este año también. Ajá, cuéntame con qué tipo de chocolate entraste, comenzaste. Ya no tengo de chocolate. No. Yo empecé con un cacao de Monte Plata. Ajá. Fue muy, muy rico, pero ese fue de un suplidor que ya no me puede vender No porque te puede solo vender. exporta. Pero yo conseguí cacao hace unos años. Ajá. Pero ya no me puede vender. Pero estamos en eso para ver cómo podemos hacer el proceso porque el cacao era muy bueno también. Ajá, ¿iniciaste con cuál tipo de chocolate? Entonces, después yo tengo el chocolate que son esos 2 barras. Se llama Duarte. Es el productor en Duarte, en Pimentel, cerca de San Francisco de Macorís. Allá hay mucho cacao bueno. Y con esos 2, bueno, lo que hacemos es un chocolate muy natural, sin aditivos. En los chocolates oscuros usamos solo cacao y azúcar. Cacao orgánico, azúcar de caña y nada más. Ningún lecitina, ningún aroma adicional, porque queremos que tú sientes el verdadero sabor de cacao. Entonces tenemos uno de 80% y uno de 70%. ¿Eso es por ciento? Ese significa 70% cacao y 30% azúcar. Ese tiene 80% cacao, 20% azúcar. Okay. Entonces con esos 2 ganamos bronce en el Academy of Chocolate Award que hacen cada año en Londres. Y ese es mi favorito también. Ese 70% ganó este año plata en Singapur, en el Singapore Chocolate Award, y este año de nuevo bronce en el Academy of Chocolate. Pero cuando hiciste esa selección para poder participar en los premios, ¿tú puedes llevar varios o te piden nada más una sola? No, tú puedes mandar lo que quieras. Entonces yo mandé, este año por ejemplo, varios, 4, y 2 ganaron bronce. Es el 90%, tiene cacao de Puerto Plata, 90%, 10% azúcar, el más amargo que tenemos, muy saludable. Y ese ganó bronce también. El 80 esta vez no ganó, pero fue comentado. Ok, comentado. Entonces como un
cuarto lugar, más o menos. Y el chocolate con leche también, como comenté. ¿Ese 50% cacao? En ese caso es 50% cacao y el resto es leche y azúcar. Entonces, un chocolate con... Pero es se negro. llama dark milk chocolate, porque todavía tiene mucho cacao. Normalmente un chocolate industrializado con leche tiene quizá 20-25% cacao. Este tiene mucho cacao, pero tiene leche. Sí. ¿El nombre que le colocas a cada uno de los chocolates es por la zona donde se produce el cacao? Así mismo. Por ejemplo, esta República Dominicana que es general. Es una mezclado. Así no... En los otros siempre tenemos ese cacao de Duarte, ese cacao de Puerto Plata. Puerto Plata. Cacao de una finca, se llama Finca Helvecia. Es también un 70% y ahora podemos probar también. Si probamos el 70% de Finca Helvecia y de Duarte, saben diferente. Tenemos un 70% con cacao de Hato Mayor, sabe también diferente. Y ese tiene además café y sal marina encima. Entonces, con leche mezclamos. No tenemos de una región. Una región. Ajá. Y también tenemos un chocolate blanco que, bueno, muchos dicen que no es un chocolate porque no tiene el sólido de cacao, tiene solo la manteca. Un grano de cacao tiene manteca y sólido, ¿no? Casi un poco más de la mitad es manteca. Entonces ese tiene manteca, leche y azúcar. Y tiene vanilla de verdad, la vaina de vanilla, echamos. Ningún aroma. Y encima ponemos, bueno, lo puedo abrir, ¿no? Sí, lo puedes. ¿Ese pétalos de rosa qué es? Sí, eso tiene. Entonces encima tiene pétalos de rosas y pedazos de pistacho. ¿Pero eso se puede comer esos pétalos de rosa? ¿Eh? ¿Eso se puede comer esos pétalos? Sí, eso se come. Pero nada más por detrás, por delante no. No, solo encima. Es un chocolate blanco. ¿Quieres probar? Bueno, vamos a probar los chocolates de Jam. ¿Y tú entraste con todos estos o entraste con uno en particular? No, yo entré con lo que dije, el 70% de Duarte y después el 80% fue muy rápido. Y después poco a poco los otros fueron, en 2-3 meses entré con nosotros. Eso fue más o menos rápido. Sí. Es muy bueno el chocolate. Bueno, entré con el Monte Plata, pero que no tengo. Yo tenía al principio Monte Plata y Duarte. Dos variedades nada más al principio. Sí. Y después incursionaste con esto. Sí. Ahora tengo otro cacao, se llama de una reserva privada en el norte. Se llama Sorsal. Debería ser un cacao muy bueno. Todavía no hice la prueba, hice prueba, pero no tengo la bala. Y es un cacao muy bueno. También claro, porque cada región tiene su toque para hacer los cacaos totalmente. Todos los cacaos van a ser totalmente diferentes. Sí. Y tienen un toque diferente. Cada cacao sabe diferente por lo que dije, ¿no? El clima de la región. El clima. El suelo, la tierra, la post cosecha. Y claro, al final nosotros tostamos y en el tostado cada vara cada origen tiene otro tostado. Porque si yo tuesto todo igual, quizás uno sabe bien, pero los otros no saben cómo podrían saber. Claro. Entonces tenemos que trabajar con cada origen, tenemos que hacer muchas pruebas para llegar al sabor al mejor sabor que podemos sacar de ese cacao. Y cada cosecha, cada vez cuando compramos de nuevo, o con cada cosecha, tenemos que hacer nuevas pruebas, porque el cacao sabe diferente. Sí. Joder, es complicado, ¿no? Que cada vez que compres cacao tienes que hacer pruebas. ¿Perdón? Que es complicado, ¿no? Proceso. Sí. Claro, los industrializados, ellos no hacen eso porque ellos compran cacao de todo y mezclan y siempre va a saber más o menos igual. Claro, son una mezcla y claro. Mucho azúcar y cosas. Pero nosotros queremos que tú de verdad puedes sentir la diferencia entre los orígenes. Mira, la gente que no está conectada por que están conectadas por dónde, señor operador, por las redes, nos preguntan Rosa de San Francisco de Macorís. ¿Por qué saben diferente? Bueno, ese que dije, ¿no? Lo que vamos a decir ahorita que se depende de los suelos, depende de la fermentación, todo va a depender hasta de la zona, la altura, todo. Hasta la vegetación alrededor del árbol, si hay mucho mango, plátanos, qué sé yo. Claro, todo va a variar. Ustedes, bueno, por ejemplo, hacen un chocolate que tenga frutas, ustedes lo mezclan con algo. Sí, tenemos, no lo tengo así, pero ¿cómo hacemos con eso, por ejemplo? Se puede echar frutas secas o algo así, sí. Para que el chocolate tenga un sabor a frutas. Claro. Alma de Santo Domingo, ¿dónde lo venden?
¿Es para consumo o para repostería? Primero para consumo, pero también para repostería podemos hacer bloques. Tiene las dos opciones. Para repostería sería directamente con nosotros. Nos pueden ver los contactos en Instagram o en nuestra página web www.definitechocolate.com o en Instagram Definite Chocolate solo. Y se puede comprar en Santo Domingo en Orgánica, en los cafés Fresh, hay uno en Bellavista y uno en Piantini. En Yo Amo RD es un café, no sé el sector, pero Núñez, arriba ya. Ellos estuvieron aquí, No por Núñez, cierto. pero por ahí. Después en el supermercado Super Fresh, en La Placita, en el supermercado Amigo. ¿Dónde más? En Especias Market en Blue Mall. Sí, ese es en Santo Domingo. En Santiago los tenemos en, ¿cómo se llama? El Centro León. Sí. Pero ¿cómo ha sido la aceptación del público? ¿Qué te dice la gente? ¿Perdón? ¿Qué te dice la gente? ¿Cómo ha sido la aceptación? ¿Qué te dicen de chocolate? ¿Te dicen, mira, está demasiado bueno? Que el de que acaba de probar ¿Qué dices tú? el que acaba de probar ahorita está mundial, o sea, está muy bueno. Al principio, cuando yo empecé, a mí me gusta mucho el chocolate oscuro y también natural, no agrega mucha cosa. Por eso yo empecé con los 70, 80, así, ¿no? Solo 2 ingredientes. Tuve la duda primero porque yo sé que los dominicanos son muy dulces, ¿no? Que les gusta mucho su dulce de leche y todo eso. Pero por eso saqué también la 50 con leche y la blanca, pero yo tengo que decir que yo vendo mucho más de los oscuros. ¿De los oscuros? Sí, hay mucha gente que están buscando chocolates buenos, oscuros, naturales, y hay mucha gente que, por ejemplo, hacen deporte o quieren vivir como saludable, sano, orgánico, y sí, vendo mucho más que los con leche. Ay, imagínate, no sabía ese. O sea, ¿cuál de los todos es el consentido que es el que más se vende? ¿Perdón? ¿Cuál es el que más se vende? El que tú dices, bueno, este es la punta. Últimamente el 90 se vende mucho. ¿Sí? Sí. El Puerto Plata, ¿no? Sí, el Puerto Plata 90. Este es el que más se vende. A mí me gusta muchísimo, es mi favorito y se vende también mucho. Yo creo que esos dos son también los que ganaron este año, el 70% de Duarte. Ese es mi favorito. ¿Cuál es el costo de una barra de esta? Depende de la tienda, pero va alrededor de 150, 160 pesos. La gente dice que ¿por qué no los haces más grandes? ¿No te han ¿Perdón? preguntado si los haces más grandes? Bueno, ese es el molde, ¿no? Claro, porque la gente dice, mira, quiero que me hagas uno así. Bueno, yo tengo también un molde para hacerte Pero me una imagino que libra. eso es para repostería, me imagino. Sí, para yo. repostería. Sería eso, sí. ¿Pero es así tamaño de cuadritos igualitos? ¿O es un molde No, es totalmente? como tamaño así. Como una vara grande de medio kilo. Ujú. Yo creo que sí, 1 libra. O sea, 100 y algo salen los chocolates. Nosotros lo vendemos a 150, pero hay lugares que Después le agrega un poquito más. No, y el diseño está bien bonito, la parte gráfica del empaque. Igual el nombre. ¿Dónde surge el nombre? Bueno, ese quiere decir, bueno, definitivamente chocolate, ¿no? Definite Chocolate es chocolate natural, claro. ¿Pero fue tuya o tú hiciste con tu Bueno, esposa, sí, lo discutieron entre los dos? fue ¿Este más- emprendimiento es solamente tuyo o también tu esposa tiene participación en emprendimiento? ¿Fue una...? Bueno, es mi proyecto, pero mi esposa me apoya. Pero el nombre fue mi nombre, sí. Tu esposa te dijo, bueno, tú dijiste, sentarte con ella, quiero emprender con chocolate. Y tu esposa te dijo, ok, ya está bien. Así tal cual. Vamos a trabajar en eso. Vamos a ver, sí. Claro, porque Mira, no es tengo muy... otra cosa, ¿no? Ajá, cuéntanos de esto. O tú conoces los granos de cacao. No. ¿No has visto? Bueno, por en ejemplo, películas. Esa es nuestra materia prima. Es un grano de cacao. Hay diferentes tamaños, ¿no? Ese grano de cacao. Ya está tostado, pero así llega, así parece también, bueno, así, ¿cómo se dice? Así se ve también cuando nos llega, fermentado y secado, y después nosotros lo tostamos y lo pelamos. Mira, pues. ¿Tú eres de los más dulces o más...? Esto es el cacao. Ese cacao puro ahora, sin... Trae chocolate.
Si ese es cacao puro, ese por ejemplo, solo con eso y azúcar hacemos los chocolates. Entonces cuando eso está pelado, O sea, así. sí, aquí se ve también, lo vendemos así ya pelado en nips. Son muy saludables, tienen mucho antioxidante, te da energía. Pero la gente lo come así. Sí, se puede comer así. Porque es fuerte, ¿no? Porque te da mucha energía. Tengo algunos deportistas que lo compran y cuando entrenan lo comen. Ah, no sabía. Pero con esto puedes hacer Y también lo puedes agregar en vez de chispitas encima de helado, avena, granola. Y no se le puedes echar leche y hacer un batido. Eso no se descuelga, eso no se derrite. ¿No? No. O sea, tenés que dar las chispitas si lo haces con leche. Sí, porque hay que molerlo primero. Para que quede en El polvo. chocolate sí se derrite, pero los granos así no. Entonces tú tienes algo crujiente. Si es demasiado amargo para ti, entonces tú coges, por ejemplo, un helado, que es dulce, y eso encima, entonces tiene el sabor a cacao y el dulce viene del helado. Ah, porque para llegarlo para que pueda hacerse en un batido con leche tienes que tenerlo en polvo, ¿no? O sea, sí. triturarlo para que llegue Sí, a en la polvo, textura sí, en polvo. sí. Así se puede mezclar con cualquier tipo de cosa. El polvo que tú encuentras normalmente en... ¿Quiere probar, señor operador? Tome. Como te dije, el grano de cacao tiene como más o menos 50% manteca de cacao y el resto es sólido. Entonces cuando ese se muele, tú mueles los sólidos y la manteca se derrite. Y después para obtener el polvo de cacao, tú lo separas. Hay una máquina con un colador muy, muy, muy fino, entonces con mucha presión tú separas la manteca con el polvo de cacao. Entonces el polvo de cacao tú lo usas para hacer tu... Sí, porque se utiliza para varias cosas también. Pero también, por ejemplo, yo vendo el chocolate rallado, como en vez de, porque no tengo la máquina para hacer el polvo, así tú tienes también la manteca, está un poquito más, ¿cómo se dice? Más fuerte el chocolate. El chocolate caliente. O sea, que tú vendes, vamos a dar lo que él vende las presentaciones así, que vienen en estos empaques. Vendes el cacao así. Sí, el cacao así. Y tenemos también, eso muy, muy rico. Te voy a dar a probar. Esa es una crema con macadamia chocolate spread. Y tiene solo 4 ingredientes. Macadamia. ¿Qué es macadamia? Es una nuez. Una nuez. Sí, y crece aquí. No es avellana. No. ¿Es parecida a qué? Bueno, no sé. La macadamia es parecida. Pero que no tiene ningún parecido con... No sé, porque nunca la he probado. Tiene una cáscara muy, muy, muy fuerte. Y adentro es como... Quizás el tamaño de la avellana. De la avellana. Es ese color más o menos. Entonces, esa tostamos. La mezclamos con los nips. Con cacao, con azúcar y un poquito de sal. ¿Qué tipo de azúcar utilizan ustedes? Azúcar de caña. Pala de caña, sí. Pero ustedes la compran ya lista. Yo me imagino que ustedes tienen que tener un galpón para procesar todo eso, ¿no? Tenemos una producción pequeña, somos artesanos, no tenemos nada grande. Ahora... claro, pero mientras va aumentando la demanda, tienen que aumentar la producción, ¿no? Claro, ahora por ejemplo, vamos a poner así. Esto está delicioso. Yo no soy muy amante del chocolate, no lo digo, ¿no? Pero a veces cuando después del almuerzo me provoca. Está muy bueno. Estoy tratando de buscar el sabor, pero no llego todavía. No llego al sabor que estamos buscando. Gracias. ¿No conoces? Estoy buscando, asociándolo a ver dónde lo he probado. Pero tiene uno que me parece... Déjame, al final del programa espero yo acordarme qué sabor tiene que me recuerda a algún sabor parecido. Entonces, iba a decir, estamos creciendo poco a poco, como dije, empezamos muy pequeño, casero, ¿no? Y cuando lo tomamos más serio... Claro, pero una producción, ustedes comenzaron con una producción de ¿cuánto, más o menos? Hace un año. Hace el marzo, abril, el año pasado, abrimos un local, pero un local de producción. Hicimos con oficina menos de 50 metros cuadrados. Y ahora nos mudamos de nuevo para crecer y tenemos ahora
y poco, 110 metros cuadrados, con oficina, vamos a tener una tienda. Nos mudamos la semana pasada. Tan reciente te mudado. O sea, por ahí, ahí la gente puede ir, por ejemplo, a comprarlo. Sí, puede ir a comprar, queremos hacer talleres, workshops, y tú puedes ir y ver la producción. Tú puedes entrar y tenemos en la pared hacia la producción una ventana grande, entonces puedes ver cómo trabajamos. No es interesante. Porque muy bueno, tienen que tener un toque, porque la gente le dice, bueno, tienen que tener su toque secreto para que la gente se enamore del chocolate, ¿no? Porque cada producto tiene su toque, ¿no? Eso no se va a decir ni tampoco va a estar a la luz del público, ¿no? Y ese local está en la Camila Enríquez Ureña, 41. Es entre la 27 y la Rómulo Betancourt, casi con la Núñez. Cuando tú subes la Núñez, doblas a la derecha, después de la Rómulo Betancourt, y allá estamos ya. Casi la primera casa. ¿Pero van a tener un workshop ahí o hacer programas para la venta? La gente puede degustar los que van a hacer chocolates para que la gente los deguste. Bueno, vender, sí, ¿no? Vender, ¿no? La gente puede venir y degustar y después elige su chocolate que le gusta más. Hacemos ahora degustaciones en vez de cuando en supermercados, pero ya tú puedes ir cada día y pues, déjame ver cómo sabe eso. Ok, me gusta, ya lo compro. Claro, porque mira, ya tienen varios supermercados ya. Si tú no conoces los productos, ¿qué vas a comprar, no? Yo entiendo que es mejor que la gente puede probar y degustar, claro, pues es lo que va a comprar. Entonces tenemos la presentación que ustedes venden en estos empaques, en el frasco, que nada más ese sabor que tienes allí, o, tiene otro, o hay otro. No, ese es de macadamia. Y los nibs, tenemos también un té de cacao, es principalmente la cáscara. Usamos todo del grano, con la cáscara se puede hacer un té de cacao. Es como una infusión, no lo traigo ahora. Claro, pero la infusión viene así. Tienen también en una bolsa así. Tú lo echas en una taza con agua hirviendo. Hirviendo y después lo cuelas. Lo cuelas para quitarle las conchitas. Y lo mezclas con lo que tú quieres, miel, canela, así me gusta mucho. No sabía que se pueden hacer infusiones con la cáscara. También hacemos bombones rellenos. Bombones, eso iba. Bombones rellenos de esa misma crema. Con esa crema. Y también tenemos con almendras, una crema de almendra, pero solo para los bombones, con una almendra caramelizada adentro. ¿Cómo son los bombones? ¿Normales o tienen algún diseño especial? Yo tengo un diseño de corazón, de macadamia y otro más rectangular. Pero siempre en la 70% afuera y adentro la crema o la otra crema. Ese es el estándar. Si tenemos clientes, por ejemplo, ahora hicimos para un evento de la Embajada de Estados Unidos, hicimos un bombones con una crema de whisky. Y un poquito, tenía un layer de pecan, una crema de pecan que hicimos también nosotros, y después la crema de whisky, muy muy rico. Sí. Pero ese es una petición especial, ¿no? Sí. Por encargo, pues, pueden hacer los bombones por encargo si quieren bombones con licor, pues, eso es lo que quiere decir. Y la presentación que ustedes en esos bombones es de ¿cuánto? Diferentes cajas, tenemos cajas de 4, de 12, de 16 y de 24. ¿Cuál es el costo? La caja de 4 cuesta 300, la de 12 700, de 16 900 y la de 24 1300. Bueno, o sea que si quieren agarrar un bombón. Los bombones se encuentran ahora solo en Especias Market o donde nosotros. Especias Market nada más. ¿No han intentado meter en los demás supermercados que tienen ustedes presencia? ¿Los bombones? ¿O la demanda no ha sido tanta? Sí, no hay tanto. Todavía no. ¿Y ustedes hacen delivery? Por ejemplo, en eso los bombones, si la gente quiere... Sí, podemos hacer delivery también. Lo cobran aparte, ¿no? Sí. Bueno, ya saben que si quieren chocolates o bombones para regalar, pueden llamarlos. La presentación viene en una caja. ¿Qué tipo de caja vienen los bombones? Bueno, es una caja, la de 4, una caja larga con 4 bombones, con una ventana, se puede ver los bombones. Se puede ver los bombones. De 12... Estamos haciendo un cambio, va a tener ventana, ahora todavía no tiene. Y la de 16 tiene una ventana de corazón. Sí. ¿Sabes que hay muchas cosas en Instagram que me he topado, yo que soy muy, muy curiosa, con la tendencia que ahorita con los chocolates? Y son reposteros de chocolate, pero hacen unas cosas que yo no me lo comería de verdad porque me daría lástima picarlo, o un mueble con
¿cómo se llama eso? Una rocola, hacen hacen unas esculturas con chocolate. ¿A ti no te llama la atención ese tipo de cosas a ti que tú que manejas el chocolate o nada más te encargas de...? Sí, me gusta también, yo hice algunas cosas, pero de verdad me gusta más hacer mis panes. No, digo, El proceso, por hobby, digamos que uno todo lo comienza por hobby, pero a lo mejor sí, tú te pones... por hobby como, sí, para la casa, ¿no? Claro, sí, no, después la gente, tú publicas una foto y la gente te cae, mira, quiero esto. Sí, o con la niña, yo tengo una niña de 7 años, a veces trabajamos juntos el chocolate, ella hace sus creaciones, yo los míos, son just for fun. Pero ahora nos enfocamos en el proceso bean to bar, desde grano hasta la vara. Los diseños de, ¿cómo se dice? Sí. Después son esculturas de chocolate. Las esculturas lo dejamos para los para los hobby cuando hay tiempo. Y para los reposteros. Exacto, también. Pero pueden usar nuestro chocolate si quieren. Pero te han pedido reposteros, por ejemplo, mira, necesito tantos kilos de tu chocolate, chocolate. Estamos en degustación con algunos. Bueno, para decirlo francamente, el problema siempre es el precio, porque tenemos un repostero, claro, busca también, ¿cómo se dice? Algo más económico. ¿no? Uh-huh. Pero al otro lado quiere un muy buen chocolate, y nosotros tenemos muy buen chocolate. Tiene mucho trabajo, mucho amor. Por ejemplo, ese chocolate se muele 3 días enteros, día y noche. Y hacemos mucho a mano, es muy buen cacao, que muchas veces pagamos mucho más que uno paga en la bolsa, por ejemplo, ¿no? Normalmente uno va por la bolsa, por el precio de la bolsa. Y por eso no es tan fácil entrar en ese mercado, tengo que decir. No, porque hay mucha competencia, ¿no? Sí. Y claro, tú tienes que tener digamos, ¿cuál es la diferencia de tus chocolates artesanales? No vamos a comparar con los comerciales porque es totalmente diferente. Sí. El proceso, el sabor, todo es totalmente diferente. Con otros chocolates artesanales que hay aquí en el país, ¿cuál sientes tú que sea la diferencia? Bueno, nosotros somos, lo que yo sepa, los únicos que diferenciamos o ponemos el enfoque en el origen, en el origen único, que mencionamos de dónde es ese chocolate, ese cacao. Y tú puedes saber la diferencia entre los orígenes. Porque yo imagino que tú tuviste la oportunidad de hacer porque la mayoría de la gente cuando comienza un emprendimiento siempre, antes de comenzar con el emprendimiento, hace como una cata, ve de lo que él va a ofrecer, hace como un estudio, va probando, va aquí. Tú tuviste la oportunidad de probar chocolates artesanales aquí, ¿verdad? Claro, yo probé. Entonces, tú decías, aquí esto le falta esto, yo puedo utilizar esta debilidad y la pongo la refuerzo en mi producto. ¿Tuviste la oportunidad de hacer ese tipo de estudios? Sí, por ejemplo, hay algunos muchos que, los industriales todos y artesanos, hay algunos que usan lecitina. No me gusta eso. Yo quiero tener algo muy limpio. ¿La lecitina para qué? ¿Qué función cumple la lecitina en el chocolate? Tú lo puedes trabajar mejor después, es más líquido después para trabajar. Digamos para moldeo, sí, para moldear el chocolate. Sí. Sin lecitina, ¿cómo se llama? Lecitina. Ajá. Sin eso es más complicado moldearlo. Sí, es más complicado. Tiene más trabajo. Más viscoso, por ejemplo, el 70% es muy viscoso, más trabajo. Pero no queremos añadir nada adicional, y tampoco vanilla, que usan muchos también, que creemos que no es necesario, porque el chocolate ya tiene un muy buen sabor. Muchos chocolateros usan también, pero los artesanos normalmente no, pero los industrializados agregan mucho vanilla para cubrir el sabor. Sí. Sí, porque hay chocolate que es muy amargo. Sí. Yo probé un chocolate de África que tenía, era casi solo vanilla para mí. Yo dije, sí. El cacao no tiene que ser bueno. Claro. Pero, no queremos eso, queremos que tú tienes el chocolate y solo muy limpio. Sin ningún aditivo químico. Yo tuve la oportunidad de probar un chocolate y mira, no me quedaron más ganas de comerlo. Creo que lo vendían en unas barras así. Chocolate negro. Uh-huh. Pero era muy amargo. Pero muy amargo. O sea que yo me quedé. Claro. No, gracias. Ya, no quiero más. Y probé, ¿qué te digo esto? Y decía, no. Pero no es difícil, ¿no? Pero es claro, llegar al punto de que tú digas, sin aditivos químicos,
y lleva más trabajo, porque lo que estás diciendo ahorita de la lecitina, ¿no? Sí, el trabajo es más fuerte, es más trabajo. Yo estaba en la feria agroalimentaria y había una persona que vende aditivos. Yo le dije, no, yo no necesito nada. ¿La que fue Quería aquí en la feria? Sí. Yo también estuve ahí. darme contacto. Yo le dije, no necesito porque no usamos aditivos. Pero cada alimento necesita aditivos. Yo, no. Si es artesanal, si es artesanal, no debería. No me creía que yo no. Por lo menos el chocolate tiene mayor duración. Después de abierto, por ejemplo, ese empaque de macadamia, ¿cuánto dura? Ese dura mucho tiempo, todavía no me daño ninguno. ¿No? Después de abierto, ¿no? Sí, porque el chocolate tiene... El cacao no se daña, los chocolates oscuros tienen 1 año y medio de vencimiento. Pero yo tengo todavía mi primer chocolate que hice la primera prueba hace 3 años y pico. Y sabe mejor ahora. Es como el vino, mientras más viejo mejor. Es así, el sabor cambia. Por eso ponemos 1 año y medio. No se daña después, pero el sabor cambia. Puede ser que sabe mejor después, pero puede ser que no sabe. Exacto, no sabe. Es relativo. Sí. También es relativo, eso sí es verdad. Sí, porque siempre dice... ¿Y esto que meten el chocolate con leche tiene 1 año y porque tiene leche, ¿no? Ese sí más delicado. Se puede dañar. Y el chocolate blanco también tiene leche. Pero los chocolates oscuros no se dañan, tienen azúcar y cacao. A pesar de estar abierto el empaque. A pesar de estar abierto el empaque. Sí. Igual que el frasco se... No sé cuándo se daña, pero hasta ahora no se daña. Meterlo en la nevera es lo más recomendable, ¿no? No poner en la nevera. ¿Por qué? Se pone duro. Sí, se pone duro y casi tan duro como un chocolate y es muy difícil comerlo. Y también puede ser, tú lo puedes poner en la microonda un poquito y comerlo. No cocinar en la microonda. 5 segundos, sin la tapa, 5 segundos, 2 segundos, 3 segundos. Y también puede ser, por no tener aditivos, que tú vas a ver como puntos blancos o aceite arriba. Esa es la separación, por no tener lecitina y aditivos, entonces se separan. Los puntos blancos es la manteca que sale y la grasa es la grasa de la macadamia, de la nuez, que tiene mucha grasa. Y en ese caso lo que tienes que hacer es batirlo. Sí, tú lo mezclas. No pasa nada. Que a pesar de que tú te vas trabajando las cosas totalmente artesanales, que ha sido una de los puntos de lanza aquí del programa, que ha venido mucha gente con productos artesanales, el chocolate tiene, me imagino que algún químico, el chocolate en sí, no es que le agrega nada, sino el chocolate en sí, que no se daña. Porque aquí una de las preocupaciones de la gente que tiene productos artesanales es que al ponerlo en venta en plazas comerciales, supermercados muy conocidos, es que tienen un tiempo de vigencia. O sea, que si no vendiste el producto en 1 semana, ya eso se dañó y lo perdiste. Y la ventaja que tienes tú que el chocolate no le pasa eso. No, eso no pasa. No. Lo que puede pasar si no lo almacenas bien, que se derrita. Con el calor, obviamente, ¿no? Con el calor que está haciendo. Con el calor, entonces siempre tengo algunos puntos de venta, o posibles puntos de venta, donde podría entrar, pero no quiero, porque no tienen aire. Entonces, eso es muy delicado, claro. Puede ser que tú lo pones en la nevera y se pone duro de nuevo, pero se pone feo. Como yo te dije, la manteca sale y todo eso. Sí. Entonces, el producto no se dañó, tú lo puedes comer, pero sabe que quizás un poquito diferente y se ve feo. Entonces yo no quiero eso, yo quiero que llegue bien al consumidor. Claro, porque es la idea, ¿no? Que tú tengas esa interactividad con la gente. Porque después compra en un lugar donde no hay aire, entonces lo compra y dice, pero eso es muy feo, muy mala marca, no la voy a comprar de nuevo. No es lo más recomendable para ustedes como empresa. No. Eso es verdad. ¿Ustedes participan en bazares? Hemos participado en algunos también, ahora no tengo fecha. Vamos a participar en Boston, en el New England Chocolate Festival. ¿Pero eso es un bazar o es una competencia? No, es una feria. ¿Una feria? Sí, una feria en Boston, el New England Chocolate Festival. O sea, una feria de puro chocolate. Una feria de puro chocolate. Sí, y vamos a París también, al Salón del Chocolate, es la feria más grande para el chocolate. París es uno de los países en punta en chocolate. Yo creo que esa gente, creo que uno de los videos que yo veo siempre de chocolate, creo que el chico es de París, por cierto. ¿Cómo? Que en uno de los videos que veo en Instagram de las personas que hacen ese tipo de esculturas con el chocolate son de allá, de París. Allá tienen una competencia para esculturas. El año pasado fuimos también y hacen una cosa. Primero que tú estás rodeado de tanto chocolate,
¿Todavía te gusta el chocolate? ¿O no Sí, sientes sí. no sé que, mira, ya lo aborrecí, de verdad? Yo como cada día chocolate, Y todos los días. todos los días. Y imagino que tú vas a También a domingo esa, y sábado cuando no a está esa la tarde. feria de chocolate. Sí, Tú dices, claro. bueno, yo tengo que ir a la feria, por ende también tengo que ir a degustar, pero los chocolates que están ahí ofreciendo para ver qué tal, ¿no? Bueno, primero, yo no como muchísimo, ¿no? Pero yo tengo que probar qué producimos y me gusta también. Y también pruebo la competencia. Claro, para la ver idea, qué hacen. exacto. Y yo como siempre chocolate. ¿Y tu hija también salió así? ¿O Sí, no? le Oye, gusta también. un poquito. Ella come también los granos puros. Y yo somos pequeños, ¿no? Tengo una empleada en la producción y una dominicana, ¿no? Que al principio ella era como, no, el chocolate con leche, los otros muy amargos. Ahora ella come los granos puros también. Ya se acostumbró. Es un acostumbre. Acostumbró. Una costumbre. Una costumbre. Bueno, ya con el tiempo te vas acostumbrando a que Sí, tú vas poco a poco. probando. Entonces, si todavía no te gusta el chocolate oscuro, empieza con quizás primero con el dark milk, con el chocolate con leche que tiene mucho cacao. Y después tú cambias al 70% quizás. Vamos a lanzar también en este año un 60% oscuro, sin leche, pero 60%, entonces tiene 40% azúcar, es dulce, pero es oscuro. Entonces así uno puede poco a poco aumentar. No, porque hay una gran variedad de chocolates que puedes hacer con el chocolate, ¿no? Mezcla de sabores, Sí, mezcla de... claro. Y también lo puedes agregar, porque más cacao, más saludable, ¿no? Y si quieres vivir saludable, entonces poco a poco tú puedes aumentar la cantidad de cacao. Y lo puedes cortar y poner en tu avena. No tiene que ser los nibs puros, pero puede ser un chocolate del 70%, por ejemplo. Lo cortas en avena, en granola. Tiene cualquier cantidad de variantes en los chocolates. Puede hacer con chocolate lo que usted los quiera. nibs en ensalada. Hasta hay unas mascarillas que son también chocolate para la cara también. Yo he visto, no, yo una vez me regalaron una, chicas que hacen productos artesanales para el cuidado del cutis y el cuerpo, y hacen unas mascarillas de chocolate deliciosas. No, mentira, pero de cara. Que yo las pruebo a veces para ver qué tal. No, tú te vas actualizando en cuanto a las técnicas del chocolate, te vas empapando de ciertas tendencias, porque imagino que eso es como van saliendo nuevas técnicas en cuanto al chocolate. Bueno, ¿O siempre son las mismas? Bueno, claro, siempre se cambia algo, pero no tan rápido. La siempre actualizada. Actualizado, sí. No, eso es importante. Cuando comenzaste tú con este emprendimiento, Jens, ¿tuviste que sacrificar algo? ¿Lo pensaste? ¿O dijiste, bueno, yo me lanzo ahí y vemos qué pasa después? Más o menos así. ¿Me lanzo y vemos qué pasa después? Bueno, yo tuve un trabajo y trabajé mucho. Tú sabes, aquí se trabaja mucho, ¿no? 44 horas y siempre tú haces horas extra. Y yo trabajé allá en casi Pedro Brand, allá, entonces tienes el camino. Y entonces en la noche hice chocolate, fin de semana hice chocolate. Yo tuve casi 24 horas trabajando. Pero me gustó mucho más hacer algo para mí, que es mi proyecto. Ahora yo trabajo más de 44 horas, pero es para mí. Y claro, todavía uno no gana dinero al principio, pero es algo para mí y para el futuro, y me gusta mucho ese proyecto. Claro, la gente tiene que tener en cuenta ¿y qué fue lo que tuviste que sacrificar? Tiempo. Sí, tiempo. Tiempo con tu familia, Pero tiempo para ti. Me siento mucho mejor. Pero yo puedo trabajar también si tengo cosas que hacer, escribir emails, que sí, yo lo puedo hacer en la casa, ¿no? Tengo mi escritorio, puedo hacer en la noche cuando la niña se duerme. Entonces, a veces en la tarde yo busco la niña. Ahora, por ejemplo, del campamento, hago algo con la niña, cuando se duerme y yo trabajo. Yo trabajo ahora más, pero más flexible. Más flexible. Por ejemplo, estoy aquí ahora, ¿no? Sí. Eso es una de las ventajas, digamos, de que es un emprendimiento, que esto es empresa, pero requiere más tiempo. Claro. Y claro, lo vas a tener un sueldo, digamos. Y al principio ahora poco a poco yo busco la manera de hacer el outsourcing. El primero fue buscar un contador, pero una contable. Al principio hice todo yo, la contabilidad, la compra, la venta, la producción, todo, ¿no? Todo. El diseño, yo hice todo. Y ahora poco a poco Eso del delegado funciona. Trabajar con un diseñador, mi esposa ahora entra un poquito más. Tengo una empleada, tengo una contable, pero al principio no se puede también. Claro. No hay dinero, ¿no? Claro, tienes que ir lo más limitado posible. Pero tu esposa trabaja actualmente en otra cosa. ¿Verdad? ¿Tu esposa actualmente trabaja en otra cosa?
ella canta y tiene otro trabajo también. Claro, porque la mayoría de las veces cuando son emprendimientos, digamos, de pareja, familiares, por decirlo así, pueden ser pareja o pueden ser amigos, bueno, hermanos, que las chicas que venían ayer son hermanas, o puede ser también personas que tengan una afinidad y sean amigos. Siempre uno de los dos tiene que tener un trabajo fijo. Sí. Porque, aparte que tú puedas tener un fondo para subsanar esos gastos que se vienen de repente, siempre necesitas que alguien tenga un trabajo fijo porque, bueno, uno va a estar casi que dedicado al emprendimiento porque tiene que generar dinero. Sí, claro. Y tú montaste esto y tú no dijiste, ya me llegó el dinero así a montonones y ya. Así fue. Cuando yo empecé, después de 1 o 2 meses, mi mamá me preguntó, ¿y tú puedes mantenerte con eso? Tu familia? Yo digo, bueno, no se puede después de 1 o 2 meses. Ahora tenemos 2 años y todavía es muy difícil. Pero tuviste el apoyo de tu familia, muy aparte de tu esposa, tuviste el apoyo de tu familia. Sí, también. Porque aquí hemos tenido, mira, situaciones graves tenemos, que, mira, no es por mal. Tenemos apoyo de las 2 familias, de mi familia y de la familia de Y la familia de ella, claro, eso es importante. Sin el apoyo no funciona. Y la gente me dice, no, yo digo, pero es que no tienes que verlo por mal, porque a lo mejor el miedo de esa familiares tuyos que te dijeron que no hicieras eso, es el miedo a tu fracaso. No es por mal, sino a que tú fracases. Claro. O sea, está tú la disponibilidad y la fortaleza de luchar por un sueño, porque es tu sueño. Es un sueño que tú tuviste hace... Sí. No, pero ese funciona muy bien, todos nos apoyan. Tenemos mucha suerte con eso. ¿Cuáles serían los tips o recomendaciones basadas en tu experiencia para los nuevos emprendedores? ¿Qué se debe y qué no se debía hacer? Bueno, no sé. Si es posible, buscar apoyo desde el principio, porque ese era de verdad, tú tienes muchísimos proyectos, tú tienes un proyecto, pero muchísimas partes, ¿no? De todo. Y si tú puedes buscar un apoyo al principio, si tú tienes el dinero para pagar a alguien, sea para el diseño, para Instagram, para manejar la cuenta, para apoyarte en venta, en qué sé yo, eso ayudaría mucho. Y claro, tienes que hablar con tu familia y ver si la familia apoya tu proyecto, porque ser emprendedor, como te digo, significa tener mucho trabajo, mucho tiempo, ¿no? Tú necesitas mucho tiempo trabajar en eso. Sí. No, y que el tiempo que te puedes gastar con ese proyecto que tú tienes y que no vas a ver los resultados y ya, porque tú puedes ver resultados en 2, 3 años. Tienes que tener paciencia. Yo a veces, impaciente, ahora estoy bien, pero al principio estaba, es muy lento. Pero es que aquí las cosas son muy lentas. Tú no puedes pensar que tú vas a un cliente y cada cliente te compra, ¿no? Te compra 1 de 10 y tienes suerte, ¿no? Donde tienes que buscar, visitar muchos. O sea, que tuviste tu momento en que dijiste, ay, ¿en qué me metí? ¿Qué hago yo con esto? No, ya no. Y entonces, cuando tú estás pequeño, yo no pido 10,000 empaques. Yo pido, lo más grande fue 1,000 empaques de uno, ¿no? Entonces, tú tienes otro precio que los grandes. Entonces, por eso todo el precio sube, ¿no? Y uno tiene muchos gastos también. Claro, es verdad. Por ser pequeño, es así. Saludos a Jaycee, Solano 9452, Francisco, La Jefa 0412, Mariela, Canela 05, Juanma Vega, Carmen Luisa Sabruno Pimentel, Rose 10, Nidia Vicioso, Barbecue RD. Saludos a todos, gracias por sintonizarnos. Y llegó la hora de publicidad y queremos invitarlos a ver los souvenirs, invitaciones, regalos corporativos, craft y mucho más. Lo puedes conseguir en Tatamiya Cute. Hace unos trabajos de madera bellísimos y lo mejor todo es que lo puedes personalizar. Si no sabes qué regalar, puedes ir a su cuenta y ver todo lo que tiene para darse detalle especial. Contáctala por Instagram o por WhatsApp. Ya sabes, Tatamiya Cute te saca de apuros. Tienen productos para el regalo del Día del Padre y también sacaron una colección para el regreso a clases, así que vaya a su cuenta para que vea esos detalles bellísimos que tienen de esas 2 ocasiones especiales. Y no te puedes perder este año el campamento de verano en Somos Artes, es de lunes a viernes de 2:30 a 6 de la tarde con mucha más diversión. Tienen zumba, manualidades, música, baile, spa, cocina, paseos, piscina y mucho más. Las puedes contactar a través de la cuenta @somos__artes
o las puedes visitar en la calle Más Enrique Ureña, número 55, en la Plaza Capuchino, en el piso 2, local 6B. Ya sabes, campamento de verano de Somos Arte. Estamos conversando hoy con Jens Camín, emprendedor de no me va a salir nunca igual como tú lo dices. Definite Chocolate. Es un chocolate fino artesanal, desde el grano hasta la barra. Bueno, Jens, ¿algo más que nos quieras decir? Ya se nos acabó el tiempo. ¿Algo más que nos quieras decir? Recalcar, repite las redes sociales, números de teléfono de contacto para que la gente te pueda ver en tus redes sociales o llamarte a hacerte un pedido grande. Inclusive ustedes hacen envíos para afuera de Santo Domingo. Sí, también podemos hacer eso también. Sí. Así que hicimos. ¿Ya lo hicieron? Sí, eso funciona muy bien. Y porque es una empresa que transporta también medicina, entonces está en buena temperatura en el transporte. Sí, porque una cosa que tú mandas una cosa y te llega el chocolate derretido, no es la idea. Entonces, necesitamos algunas semanas más, pero nos pueden visitar en nuestro nuevo local, en la Camila Enríquez Ureña 41. Y cualquier cosa, pueden ver el proceso, ¿no? Y degustar chocolates. Y cualquier cosa me pueden llamar al 849-353-5367. Nos pueden visitar en Instagram, Definite Chocolate, o Facebook también, mismo Definite Chocolate, o en la página web, definitechocolate.com. ¿Qué más? ¿Van a tener alguna degustación en algún supermercado recientemente? ¿O se lo publican por las redes sociales? Yo creo que tengo que revisar. Creo que no este fin de semana, el próximo vamos a estar en Superfresh el sábado y domingo a partir de las 12 hasta las 5 o 6 más o menos. Bueno, entonces ustedes lo publican por las redes sociales. ¿Pero? ¿Lo publican por las redes sociales? Esas sí, degustaciones. voy a ponerlo en el history. Ok, se pendientes los stories y los posts de Definite Chocolate para que sepan dónde van a estar las degustaciones, y cuando aperturen el local nuevo, imagino que también lo vas a publicar por allí, sí, ¿no? Claro, lo vamos a poner. Para que puedan visitar. Entonces, faltan algunos detalles, que esperemos que en unas cuantas semanas ya esté listo. Entonces, todas las bendiciones del mundo para ustedes en su proyecto, Jen. De verdad que me encantó el chocolate. Muy bueno que hayan ganado varios premios. Esperemos que continúe esa racha de premios. ¿Hay alguna otra competición que hayan participado este año? No, ya no hay. Ya no hay más, sino ya para el año que viene. De verdad que muchas felicitaciones. Gracias por tu visita a nuestro espacio Un Café Con. Las puertas quedan abiertas cuando quieran regresar. Se termina este espacio de invitaciones para este jueves a las 10 de la mañana. Y en los controles estuvo el director general de la emisora, Héctor Mena, quien les habló, Milito. Si quieres disfrutar de la entrevista del día de hoy, la puedes conseguir en el transcurso de la tarde en la cuenta de Generaciones Radio en Facebook, YouTube, Periscope, en Twitch, y en la cuenta de Un Café Con RD en Facebook, en iVoox y por supuesto en la página web de la emisora. Que tengan un feliz y bendecido día con Dios por delante. Nos vemos Dios mediante mañana y continúen disfrutando de la excelente programación que les ofrece Generaciones Radio. Estés donde estés. Generaciones Radio presentó A Ekmil y Thomas en Un Café Con.